programa debate televizivu. Iha semana rua ikus, mosu polémika wainhira Parlamentu Nasionál no Governu hasai rezolusaun ida atu halo auditoria no fó medidas hasoru setór justisa. Liuliu ba juízes internasionais, defensór públika, prokuradores no asesores internasionais ne'ebé durante ne'e hala'o knaar iha Timor-Leste. Balun konsidera rezolusaun ne'e sai hanesan ilegál. Balun konsidera rezolusaun ne'e kontra Konstituisaun RDTL. No mós balun konsidera Parlamentu no Governu komesa atu intervein prosesu justisa iha rai-laran. Di'ak, atu hatene di'ak liután razaun saida maka Parlamentu no Governu halo rezolusaun hodi atu halo auditoria ba juízes internasionais. Oras ne'e iha ona ita-nia leet, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé ke sei konta profunda kona-ba razaun Parlamentu no Governu hasai rezolusaun. Tuir loloos, ami mós konvida Sua Exelénsia Prezidente Tribunál Rekursu no Sua Exelénsia Administradór Tribunál Distritál Dili atu partisipa iha debate televizivu ida-ne'e. Maibé ho razaun seluk, sira labele marka prezensa iha debate ne'e. Atu habadak tempu, ha'u sei husu primeira pergunta ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Maibé antes ida-ne'e, ha'u hakarak husu, tanbasá maka depois ita-boot sei iha rai estranjeirus, manda notísias ida katak ita-boot hakarak atu halo debates ho Prezidente Tribunál Rekursu, Administradór Tribunál Distritál, maibé to'o ikus mai Sua Exelénsia na'in-rua ne'e labele marka prezensa iha debate televizivu ida-ne'e. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru bele fó razaun to'ok. Loos, ita hatene katak ohin loron teknolojia permite ita atu komunika ba malu. Ita bele iha ne'ebé mós ita hatene tuir saida maka la'o iha ita-nia rai-laran. Ne'e duni, ha'u simu husi Vise-Primeiru-Ministru informasaun katak rejeita rezolusaun. Sei la tau ba prátika. No mós rona katak konstitusionál. Bom, ha'u ladún hatene Konstituisaun, mas nu'udar xefe do governu buka komprende. Ha'u hatene katak doutór sira-ne'e kaer lei, kaer Konstituisaun, maibé ita bele diskute. Tanba ne'e maka ha'u husu debate, sira temi eminentemente polítiku, ha'u haree ba hanesan sala. Tanba ha'u husu dehan tanbasá mak dehan Konstituisaun, buat sira-ne'e hotu. Ita haree ba Konstituisaun, até tanba ha'u mós ladún komprende portugés, ha'u lee Tetun. Ne'ebé iha tradusaun Tetun, dehan katak iha de'it artigu 149, ko'alia kona-ba fiskalizasaun preventiva, ne'ebé Prezidente Repúblika mak sei husu. Artigu 150, ko'alia kona-ba fiskalizasaun abstrata, ne'ebé kompeténsia la'ós Tribunál de Justisa maka tuur dehan atu hasai, maibé Prezidente da Repúblika, Prezidente do Parlamentu, Procurador-Jerál da Repúblika, Primeiru-Ministru, ha'u rasik, klaru, iha ne'ebá ne'e la'ós tanba ha'u mós, um quinto deputadus no Provedor Direitus Umanus no Justisa, maka sei husu ba tribunál atu hasai nia apresiasaun. Artigu 151, ko'alia kona-ba inkonstitusionál por omisaun. Mas ne'e iha fali ona ne'e, Prezidente da Repúblika, Procurador-Geral da República no Provedor dos Direitos Humanos, mak iha direitu ba rekere buat ida-ne'e. Artigu 152 iha Konstituisaun ninian, dehan katak ko'alia kona-ba fiskalizasaun konkreta. Maibé ne'e iha fali relasaun ho desizoens tribunais sira-nian rasik. Tanba ne'e maka Supremo Tribunal de Justiça, ida-ne'e mós iha Konstituisaun, iha finál ona temi disposições transitórias, temi katak enkuantu seidauk iha Supremo Tribunal de Justiça, sei Tribunal de Recurso maka hetan kompeténsia atu tesi lia sira-ne'e. Maibé, iha Konstituisaun ita haree dehan Supremo Tribunal de Justiça ka Tribunal de Recurso, órgaun koletivu ida. Ne'e maka ha'u atu husu, karik mai karik ha'u atu husu. Iha ona desizaun órgaun koletivu ka lae. I depois, ha'u haree fali ba doutór Duarte Tilman ninia ko'alia iha televizaun, ha'u dehan, uau. Kobisa. Juís ida mai ko'alia iha televizaun, dehan ne'e inkonstitusionál. Nia hasai kompeténsia husi ne'ebé, ha'u lee Tetun, ha'u portugés ha'u ladún komprende, ha'u lee Tetun, lee bá lee mai, la konsege. Maibé karik. Órgaun soberanu sira-ne'e interdependénsia. Maibé ida-idak hala'o nia separasaun poderes. Ida-ne'e mak karik husi parte tribunál ladún aseita. Lae, ha'u hakarak haree dehan, ha'u husu debate ne'e, ha'u husu debate ne'e, tanba dehan inkonstitusionál, i kona iha ba separasaun de poderes. Muito bem. Ora bem, kona-ba separasaun de poderes. Kona-ba separasaun de poderes, ita tenke entende saida mak separasaun de poderes. Porque lae ita kahur. Tanba ha'u haree husi li'ur mós, señór ida naran Michael Leach, nia ko'alia kona-ba separasaun de poderes. Señór doutór Manuel Tilman mós ko'alia kona-ba separasaun de poderes. Ema hotu ko'alia kona-ba separasaun de poderes. Mas ita bele iha diskusaun loron ida tomak ko'alia kona-ba separasaun de poderes. Signifika saida? Separasaun de poderes ne'e signifika saida? Ora bem, ha'u lee surat ne'ebé mai husi Prezidente Tribunál de Rekursu, liafuan kapás, portugés, ha'u buka entende. Mas ha'u haree fali, ha'u hanoin katak ou nia lee, ou nia la lee, nia rona de'it mak nia pronunsia, mas rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'e. Ha'u rona mós señór José Oliveira ko'alia kona-ba buat sira-ne'e hotu, kapás, kapás tebetebes, hatudu kapasidade analítika ida ke boot, kle'an. Maibé, sira haluha tiha atu estuda rezolusaun Parlamentu Nasionál. Agora, señór José Oliveira dehan katak forsa natureza, forsa maiór ne'e forsa natureza. Uau. Ha'u foin maka, iha termus Estadu nian, ha'u foin maka rona forsa natureza, sai fali forsa maiór. Problema ida interese nasionál, ho separasaun de poderes. Separasaun de poderes katak ha'u labele intervein iha sira-nia desizaun. Ne'e de'it. Mas, karik ita haree iha ne'e, lee didi'ak, ita komprende katak Parlamentu ho Governu preokupadu ho buat ruma. Preokupadu ho buat ruma, temi kona-ba prosesus judisiais ne'ebé mosu daudaun, ne'e iha rezolusaun Parlamentu nian, kona-ba kontratantes esplorasaun petrolífera Bayu-Undan nian, ne'ebé prosesa Estadu iha mais de 50 kazus. Prosesus kompleksus, prosesus kompleksus de tributasaun internasionál, katak ne'e ne'e tuir lei internasionál. Ne'ebé, dehan mós katak, tanba haree ona katak kapasidade de resposta tribunais nian, i haree ba númeru de kazus de irregularidades ne'ebé orsida ha'u hatudu hotu. Irregularidades ne'e, maka, i temi hanesan ne'e, ke mai kontamina, katak mai halo moras, hatutan moras ba prosesu sira seluk, orsida mós ha'u sei hatudu, hatutan moras ne'e oinsá. Espoin país ba ameasas esternas ba nia soberania. Ba nia soberania. Ne'ebé, iha ne'e, karik maka señór doutór Guilhermino, Prezidente Tribunál de Rekursu, no señór Duarte Thielmann, Juís Administradór do Tribunál Distritál de Dili, lee didi'ak, komprende didi'ak, katak iha preokupasaun. Agora, temi tiha dehan katak irregularidades jurídikas, señór doutór Guilhermino hakerek surat mai, hakerek surat, dehan katak sei la hakotu kontratu tanba atu asegura bom funsionamentu. Ami kestiona bom funsionamentu ne'e. Agora, labele, ida labele sai tanba só ho malae sira iha ne'e maka bele asegura bom funsionamentu ne'e. Ne'ebé, ha'u sente katak, dala ruma ita haree, ha'u haree señór José Oliveira ninian, dehan katak ha'u atu kahur fali buat sira-ne'e hotu, ha'u lalika ko'alia barak. Ha'u lalika ko'alia barak. Maibé, atu dehan katak señores sira ne'ebé entende leis, entende sira mak iha formasaun jurídika, entende forma de ko'alia, forma de hakerek, sira devia lee didi'ak rezolusaun ne'e. Ha'u admira timoroan sira, balun ko'alia, balun hatete separasaun de poderes, mas ha'u admira katak sira karik la iha koñesimentu, deskulpa, la iha koñesimentu ba iha GSPM, ne'ebé halo semináriu ida iha 12 de setembro, foin daudauk ne'e, kona-ba setór justisa iha Timor. Ha'u apresia tebetebes. Apresia tebetebes, husi sosiedade sivíl, haree ba ita-nia setór justisa, dehan, buat ruma sala iha ne'ebá. Ita presiza hadi'a oinsá. Ida-ne'e mak ita la tau matan. Karik tanba, mas se governu mak tau matan, ida-ne'e interferénsia. I depois iha mós relatóriu anuál UNDP ba 2013 nian, mós ko'alia. Ko'alia frakezas institusionais iha ita-nia sistema judisiál. Karik tanba malae mak ko'alia, ita dehan yes, yes, yes. Karik tanba ita Timor mak ko'alia ne'e la di'ak. Sua Exelénsia, se bele ha'u husu, husi parte tribunais konsidera rezolusaun ne'e ladún tuir Konstituisaun. Tanba rezolusaun ne'e hasai ho segredu, depois tuir loos tenke konsulta mós ba órgaun sira seluk, liuliu hanesan Konsellu Superiór Majistratura Judisiál. Ne'ebé ke iha kompeténsia liu, oinsá atu fó dignifika ou fó investigasaun ou aktu sira ne'ebé ke husi parte juís ou juís sira komete. Loos. Loos. Di'ak hotu. Mas, ha'u husu, ha'u koñese maluk sira ne'ebé mesak doutores i tuur iha Konsellu Superiór, ha'u hakru'uk ba sira, hakru'uk tebetebes ba sira. Maibé, Iha kazu uluk ho doutór Cláudio ninian, problema mosu ne'e ita lalika temi fali tan. Maibé, iha ne'ebá, iha Konsellu Superiór Majistratura dehan katak atu husu auditoria ida, inspesaun ida, to'o agora la bá. Ha'u fiar oinsá. Prezidente Tribunál Rekursu temi Estatutu de Magistradus. Nia mak hakarak atu husu ita-boot kumpre duni ona ka lae. Tanba buat sira balun iha ne'e atu husu ba nia se nia kumpre duni ka lae. Inspesaun dala hira ona halo iha tribunais, ho juís sira. Méritu, para sira-ne'e nia hakerek sira-ne'e. Tanba problema ida-ne'e, problema la'ós foun. Problema ida-ne'e, ha'u ho Prezidente da Repúblika, ami ko'alia beibeik. Ami ko'alia beibeik kona-ba problema justisa. Até atu dehan karik katak ha'u la kombina ho UNDP atu prodús sira-nia relatóriu. Ha'u la kombina. Mas UNDP nia relatóriu, nia temi. Nia temi, iha pájina 21, karik imi hakarak, mak ne'e. UNDP nia relatóriu. Nia temi buat barak, nia temi kona-ba jestaun ho rearranju pesoál iha Prokuradór-Jerál nia office. Nia haree katak buat ida mobile courts ne'e la la'o. Nia haree katak international advisors ne'e, em inglês temi hanesan ne'e. Remains a continuing challenge in the justice sector. Inglês dehan ne'e, iha portugés karik dehan katak kontinua dezafiu boot ida iha setór justisa. Depois mós dehan ne'e, katak iha kazus duplikasaun de servisu, buat oioin. Sira halo ezame di'ak tebetebes ida. Sira halo ezame di'ak tebetebes ida kona-ba ita-nia frakeza. Ita-nia frakeza, hodi bolu atensaun ba governu mós atu tau atensaun. Hodi bolu atensaun ba instituisoens Estadu hotu atu tau atensaun. Tanba ida-ne'e mak ita dehan, ita sei iha prosesu konstrusaun do Estadu. Ita sei iha prosesu konstrusaun do Estadu. Husi Judicial System Monitoring Program, JSMP, mós sira dehan katak seidauk reflete prinsípiu fair play, fair trial. Dehan katak seidauk iha, nia aponta buat barak. Ita tenke estuda mós sosiedade sivíl nia hanoin mai ita para ita nu'udar Estadu, governu nu'udar instituisaun Estadu, parlamentu nu'udar instituisaun Estadu, ita iha konstrusaun do Estadu. Ne'ebé, iha ne'e, hakerek katak sira identifika problema sira ne'ebé mosu iha sistema justisa. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ita-boot temi dehan ita iha faze konstrusaun Estadu. Ida-ne'e hatudu katak ita sei presiza rekursus umanus atu apoia ba ita-nia konstrusaun Estadu ne'e. Iha setór justisa, ita hatene katak ita sei presiza juízes internasionais, ou prokuradór, ou defensór públiku sira para atu apoia ita timoroan sira para atu oinsá kapasita ita-nia ema atu sai di'ak liután. Maibé ho rezolusaun ida-ne'e oinsá? Ora bem, ha'u atu dehan katak ha'u ba Prezidente da Repúblika ruma, ha'u sai mai, ha'u la ko'alia buat hotu-hotu. Mas ami ne'ebá la ko'alia business, ko'alia Estadu. Prezidente da Repúblika dehan ba ha'u, sin, ita iha problemas. Agora, halo planu, resposta imediata, planu ba médiu prazu ho longu prazu. Tanba ida-ne'e mós maka ida-ne'e rezolusaun ne'e mós temi ida-ne'e. rekursus umanus i tendensiál timorizasaun do setór. Katak, atu haree ba rekursus umanus, halo tiha naran saida, buat ida ne'ebé aprofundadu ba funsionamentu setór justisa nian. Ba, depois, tenke aprezenta, tenke halo nesesidade ba alterasoens lejizlativas, elabora diplomas foun, hodi korrije tiha ona, ho rekursus umanus, atu fó daudaun kona kbiit ba sai katak ita-nia ema sira ne'ebé iha setór justisa bele daudaun kona hasai desizaun rasik. Ne'ebé, buat sira-ne'e ne'e hatudu katak la'ós dehan katak ita atu duni de'it ema, mas atu kompleta di'ak liután, tanba ne'e devér Estadu nian, kompleta di'ak liután, saida maka GSMP ho tan UNDP sira halo daudaun kona, ita mós haree, ita mós buka daudaun, hodi bele asegura katak iha tinan 5 ba oin atu halo saida. Sin. Liu ida-ne'e atu halo nusá. Tanba soberania nian, loos. Ita pratikamente só iha de'it órgaun soberania ida-ne'e maka estranjeirus halo, hala'o. Tanba ne'e maka ha'u haree señór Michael Leach, ho sira seluk, sira temi dehan haree bá, haree bá, haree bá. Ha'u atu lembra de'it ba profesór Michael Leach ne'e dehan katak, nia labele haluha katak, iha 75 sira fó independénsia ba Nova Guiné Papua, to'o ohin loron, juís australianus mak sei iha ne'ebá. Ne'ebé, lalika fali mai, temi fali ba ita hanesan fó fali lisaun mai ha'u. Halo ba universidade, tanba buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé, iha, ne'e, karik maka haree didi'ak. Katak, tanba iha buat hotu-hotu ne'e ita dehan katak nia objetu, nia objetivu saida, kuandu sai rezolusaun, ne'e diploma legál ida, nia objetivu saida, nia sentidu ne'e saida, nia estensaun ne'e saida, nia maka estensaun karik, maka temi ida-ne'e. Sin. Nia sentidu karik, dehan katak para tiha buat ruma, hala'o tan ida-ne'e, hodi ita buka dalan ida ne'ebé di'ak, bele reforsa setór justisa. Sin. Intensaun rezolusaun ne'e loos. Maibé, rezolusaun ne'e jeneraliza demais. Tanba ita la define juízes ne'ebé maka sei labele hala'o knaar iha Timor. Juízes ne'ebé maka tenke hala'o sira servisu iha Timor. Parlamentu labele. Tanba iha Timor, iha Timor, Parlamentu. Timor sei presiza ema. Parlamentu labele. Parlamentu ko'alia ba setór justisa, ko'alia ba problemas. Governu bele. Governu mós husu. Governu mós husu. Karik maka juís sira ne'ebé entende lei, maka lei didi'ak aproxima. La'ós ha'u mak atu bá. Órgaun soberania, Prezidente da Repúblika, Parlamentu Nasionál, Governu, mak foin tribunais. Parlamentu ho Governu eleitus por povu. Ne'ebé, ami mós iha interese atu korrije. Tanba ne'e, buat sira-ne'e sai, dehan nusá. Nusá. Sira-nia desizaun oin seluk. Ida-ne'e sira komprende uitoan katak soberania nasionál, sira dehan polítiku hotu, buat hotu polítiku, ne'e mós polítiku. Lei hotu-hotu, tuir polítika. Polítika ne'ebé ita halo dehan katak privatizasaun, ita halo lei privatizasaun. Polítika. Lei la'ós lei de'it. Karik maka lei la'ós polítika, CPD iha razaun. Konstituisaun ne'e 75. Konstituisaun ne'e 75. Señór António Aitan Matak nia hamanas loos. Mas imi la iha. Sin. Mas imi. Mak ne'e, karik la'ós polítika dehan ba demokrasia, Aitan Matak prezidente. Sin. Ne'e polítika. Sin. La'ós polítika ida be polítika, ita halo polítika lae. Lei hotu-hotu. Lei kona-ba rai, lei kona-ba ida-ne'e. Ne'e polítika. Lei mai atu atu asegura kumprimentu tuir regras, ne'e de'it. Ne'ebé labele temi dehan, oh, ne'e eminentemente polítiku. Ko'alia sala. Ha'u atu husu ba señór prezidente ne'e dehan, ita-boot entende eminentemente polítiku ne'e saida? Porque ita hakerek, ita tenke komprende. Ida-ne'e, atu hakerek ida-ne'e, ami komprende tiha maka husi Parlamentu aprova. Ne'ebé. Sin. Buat mak ida-ne'e. Sin. Ha'u hakarak aprofunda liután kona-ba rezolusaun ne'e. Ita hatene katak rezolusaun ikus liu, ita fó 48 horas ba juízes sira ne'ebé ke identifikadu katak sira tenke sai husi iha Timor. I ida-ne'e mós orden ida ba fó ba migrasaun atu halo prosesu ba ida-ne'e. Será que ida emerjénsia? Emerjénsia? Ok. Ha'u, i depois ita-boot komprende emerjénsia. Ha'u sei halo aprezentasaun ida. Señór José Luís de Oliveira dehan ha'u halo segredu, segredu, segredu iha uma, iha rezidénsia, segredu iha ne'e, segredu enkontru fexadu iha Parlamentu Nasionál. Ha'u respeitu. Nia hakarak transparénsia. Mas, buat hotu ne'ebé ha'u ko'alia iha Parlamentu, ha'u labele fó iha ne'e hotu. Ne'e? Seguransa Estadu nian. Ha'u atu hatudu de'it saida, saida maka ne'e duni. Buat hotu ne'ebé ami ko'alia, la'ós katak ha'u atu mai fó sai hotu iha ne'e. Saida de'it maka ami dehan irregularidades ne'e. I se fosse mai karik ita polítiku uitoan ka nusá, ita dehan, ita-boot nu'udar prezidente Tribunál Rekursu, ita dehan katak, oh, tanba ha'u atu kaer buat sira-ne'e hotu ha'u labele mai. Tudo bem. Ha'u atu hatudu. Nia la mai, ha'u hatudu ba povu. Hatudu ba povu, depois mak ita haree took. Depois mak ita haree. Porque balun iha Parlamentu ne'ebá husu nune'e. No mós iha malae sira husi Austrália dehan katak, oh, ne'e dezakredita tribunais. Ha'u dehan la dezakredita. Tanba iha Parlamentu mós ha'u dehan tiha ona, ami sei halo buat sira-ne'e hotu, ne'e hotu, tradusaun ba Tetun no ba Inglés. Ha'u lee de'it ne'e. Ami prepara hela. Tanba ne'e, povu sei rona, povu sei hatene. Timor-Leste iha direitu no responsabilidade atu impoin taxa ba kontratores sira iha GPDA, buat sira-ne'e hotu. Depois, atu dehan katak seidauk halo karik, loke fali hanesan ne'e. Rezultadu mak ne'e Estadu nia faktu sira inkluidu iha despaxu oradór. Hanesan karik, profesór kona-ba, hodi dehan, ko'alia loloos, tipu de, Tetun ladún seidauk di'ak loos, tipu estandarte, tipu padraun ida ne'ebé kontestu petrolíferu nian, ne'ebé iha ninia efeitu hodi estabiliza buat sira-ne'e hotu. Tuir kontaktu, tuir kontratu, similarmente tuir TBUKA, ho lei tributasaun rendimentu Indonézia, Indonesia Income Tax Law, ne'e ami sei tradús, sei fahe hotu. Sei la dezakredita, tanba ami la dehan tribunál, ami dehan ema balu. Ema balu. Ami dehan ema balu. Sei tradús hotu, sei fahe ba hotu, hodi entende ida-ne'e. Urjénsia. Seidauk, tá? Sin, kestaun ida maka ita haruka, liuhusi rezolusaun ne'e, hapara kontratu ba juís, ho prokuradoria, prokuradores, ho defensores, ho asesores internasionál. Ne'e signifika katak ita atu ba iha timorizasaun. Timorizasaun. Maibé ita hatene katak iha kazus barak ne'ebé ke ita akompaña, ita seidauk bele tanba Timor-Leste lakon daudaun rikusoin balun ho kompañia internasionál sira. Ita-boot sira hatene, ha'u labele ko'alia ba buat hotu-hotu, ne'e. Dala ruma hanesan fali ha'u kaer segredus, buat sira hotu. Prosesu akompaña tuir funsionamentu tribunál la'ós agora. Mai kleur ona, kleur ona. Lori ida ha'u bá Estrasburgo, tanba ha'u simu Prémiu Sakharov, Prémiu Sakharov ne'e mak dehan katak liberdade de espresaun, liberdade de pensamentu, ne'e mak ha'u hakilar tun, hakilar sa'e ba iha liur. Ha'u bá ne'ebá, tanba Malala, buat ne'e 15 anos mak ida-ne'e, Malala mós atu simu, ami hotu bá hamutuk, ami hotu ne'ebé simu. Ha'u sai husi Estrasburgo, bá Frankfurt, bá to'o Lisboa, 4 horas de'it, para ha'u fila. Ha'u bá ko'alia ho Prezidente Tribunál de Contas agora, eis-Prezidente Tribunál, Supremo Tribunal de Justiça, reformadu ona. Ami ko'alia kona-ba problema sira hanesan ne'e. Ami ko'alia kona-ba novos moldes, novos modelos de kooperasaun. Ne'e mak foin daudauk ha'u hakerek tan fali ba, ha'u bá, ha'u ko'alia ne'ebá, ha'u atu ko'alia ho Ministra Justisa portugeza. Mas nia atrapallada hela ho orsamentu, ho nia Primeiru-Ministru. Foin daudauk ha'u bá ne'ebá, konferénsia CPLP Defeza, ha'u lori Ministru Justisa, nia bá ko'alia ho Ministru Justisa, haree daudauk ona molde sira. Berbuat ne'e la'ós horisehik mak ami. Molde sira, modelu foun atu. Tanba ida-ne'e, ha'u lembra fila fali ona, ohin mós ha'u ko'alia ho prezidente, ha'u dehan fila fali dehan katak ha'u iha hela kontaktu ho Primeiru-Ministru Passos Coelho, kona-ba situasaun sira-ne'e. I atu hetan nafatin oinsá maka ba kazu ida ohin ita-boot temi dehan katak sin, se iha kazu sira-ne'e hotu, oinsá maka ita-nia rekursus umanus seidauk ba kazu sira-ne'e. Ami sei husu, ha'u ohin dehan tiha ba prezidente, ha'u aban-bainrua ha'u sei kontaktu nafatin, ha'u sei husu ba governu portugés, haruka mentores, importante liu mentores fiskais, ne'ebé komprende fiskál nian. La'ós de'it ba Ministériu Públiku, ba mós Tribunál Distritál Dili, no mós ba iha Tribunál de Rekursu. Ami atu husu mentores iha áreas tolu. Mentores katak saida, katak husik, mas seniores. Seniores, la'ós juís sira be foin tinan 5 mai, sira mak kaer buat hotu-hotu, ha'u sira ha'u sei prova tanba sá. Oinsá mak sira hanorin ita-nia ema. Mentores ne'ebé seniores, ho esperiénsia maka'as, ho esperiénsia maka'as. Tanba ha'u tau tiha ona, ha'u tau kleur tiha ona ba prezidente. Ita bá haree karik iha 2004 ne'e maka ha'u husu tiha ona ba Parlamentu atu korrije. Tanba ne'e responde ba 2004, mas agora labele ona. I ne'e hatete nune'e, juís estajiáriu bele sai membru Tribunál de Rekursu. Uau! Ba 2004, sin. Agora labele. I ha'u dehan ba Prezidente da Repúblika, sin, mas komu tribunál responde ba Prezidente da Repúblika, dehan Prezidente tenke haree daudauk ona. Haree daudauk ona tanba ha'u entende katak Tribunál de Rekursu tenke iha kapasidade, nia iha ona esperiénsia julga kazus para nia bele fó hanoin ba kazu ida ne'ebé mai to'o iha nia. Tanba ne'e tenke iha rotatividade uitoan para sira bele manán esperiénsia. Agora, se ita tau juís estajiáriu ida ba tribunál, membru Tribunál de Rekursu, nia atu dehan saida? Nia la iha esperiénsia. I iha ne'e, karik ita-boot sira haree, Prezidente Tribunál Rekursu ko'alia barak, ne'e ha'u lee buat ne'e kleur. La'ós agora, la'ós agora. Ha'u ko'alia beik ho prezidente kona-ba buat sira-ne'e hotu. Tanba, ko'alia ho prezidente kona-ba justisa, la'ós intervein iha justisa. Tanba ita sei iha konstrusaun do Estadu. Temi tantos anos, juís konselleirus ne'e ba ne'ebé, juís terseira klase ba segunda klase, segunda klase ba primeira klase, primeira klase juís, ita haree ida-ne'e hotu, ita dehan katak lae. Tanba ne'e mak ami husu mentores mai, tantu iha prokuradoria, komu iha distritais, ho Tribunál de Rekursu, atu sira mós estuda problema, ita-nia juís sira, ita-nia prokuradór sira estuda problema, mai konsulta. Sira la hasai desizaun. Fó konsulta, dehan lae, ida-ne'e, mas, ha'u dehan tiha ona ba governu portugés, seniores. Ha'u dehan, ami selu hotu. Lalika hanoin katak lae, ami selu hotu. Ita iha Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, ba ida-ne'e. Ne'ebé, agora, ha'u-nia problema é to'o fim do ano. Ne'e maka, a partir de aban, ha'u sei halo nafatin konsulta, ha'u amigu di'ak boot ida maka eis-prezidente do Supremo Tribunal de Justiça, ha'u sei dehan ba nia, sira ne'ebé hanesan reformadu ita mós sira bolu mai. Sin, ida-ne'e prosesu kapasitasaun ba ita-nia rekursus umanus liuliu ba sira ne'ebé hakarak naran iha setór justisa nian. Maibé, ha'u atu konfirma fila fali katak liuhusi rezolusaun ne'e, karik bele mós fó relasaun, impaktu ba relasaun ho CPLP, tanba juís sira ne'ebé halo knaar iha Timor ne'e maioria mai husi CPLP. Satán, oras ne'e Timor-Leste mak hanesan lidera CPLP ba tinan rua tuirmai. Ha'u hanoin katak lae. Ha'u hanoin katak lae. Ora, señór Ministru Negósius Estranjeirus ko'alia. É verdade. Maibé, konstitusionalista ida ne'ebé uluk kedas iha UNTERT nia tempu. Mai ne'e, ha'u sei prezidente nia sai ha'u-nia asesór ba Konstituisaun. Ema di'ak tebes. Nia mós halo Konstituisaun anotada ne'e. Nia mak halo. Nia iha nia ideia ne'ebé la'ós dehan katak ida be asal bunyi, hanesan balun halo. Nia ideia, nia mós hakerek. Tanba sá? Tanba nia koñese, tanba nia mai beibeik, nia koñese. Nia dehan nune'e. Iha ne'ebá União dos Juízes, sira iha ne'ebá, tribunais balun mós sei taka. Osan la iha. Lalika bele ba. Ida-ne'e, ita bá ajuda Guiné-Bissau, la fó fatin. CPLP nia prinsípiu katak sansaun, ha'u dehan lae, ami bá la'ós CPLP, bá G7. Ajuda tiha, hotu-hotu basa liman, foti hotu tiha, nia foti ba. Nia imi-nian hotu, ita-nian hotu. Ne'ebé ha'u baruk ho buat sira-ne'e. Mas ha'u atu hatudu de'it ba ita-boot sira katak señór Pedro, profesór Pedro Bacelar, profesór Pedro Bacelar, nia temi hanesan ne'e. Nia temi hanesan ne'e. Ai, pa sudah sini yang biar. Nia temi tanba nia hatene ita-nia problemas, nia akompaña. Nia akompaña tebetebes. Oh, diabu. Oh, diabu. Sua Exelénsia, depois ita hetan dokumentus ne'e, maibé ha'u hakarak husu mós katak, depois de Timor-Leste, liuhusi Parlamentu no Governu hasai rezolusaun ne'e, ita-boot rasik halo ona karta ba Portugal, liuliu prezidente ho primeiru-ministru. Karik ita mós bele fahe informasaun ne'e ba ita-nia audiénsia ho telespetadores tomak. Oinsá reasaun husi xefe de governu, xefe de Estadu portugés ba hasoru rezolusaun ne'e? Xefe de governu portugés, nia hatán mai ha'u, nia hatán de'it, nia dehan katak, oh, surpreza boot ida ba ha'u. Nusá mak ita la fó atende ba malu uluk, ba sira hotu. Ne'ebé ha'u dehan lae, ha'u atrapalladu hela ho enkontrus fexadus oan sira be Zé Oliveira temi ne'e. Tanba ha'u tenke esklarese kona-ba soberania, esklarese kona-ba asaun ida ne'ebé liuliu ita-nia sosiedade labele hanoin katak buat ne'e atu taka fali tribunál. Hanesan señór Zé Oliveira dehan katak tanba ha'u atu liberta ha'u-nia membrus governu sira husi, koitadu. Ne'e hatudu de'it katak nia la lee rezolusaun Parlamentu nian. Nia kala rona, rona mak nia hakerek. Nia hakerek di'ak. Kapás, ha'u gosta. Hakerek barak. O que é que isin la iha. Ruin la iha. Isin de'it. Ida-ne'e mak ha'u atrapalla uitoan ho maluk sira balu ne'ebé ko'alia. Kuandu ita atu ko'alia ne'e, ha'u mós uluk jornalista. Atu ko'alia, ha'u tenke iha uluk lai bazes didi'ak mak ha'u bele ko'alia, la'ós ko'alia arbiru. Ema balun bele dehan katak, ui, nia brani hasoru Xanana. Sin, karik reasaun husi Portugal ne'e, nia, sira fó reasaun hanesan ne'e, tanba karik juízes sira-ne'e mai iha ne'e, sira bazeia ba akordu de kooperasaun ne'ebé ke nivel ne'e boot liu duké ita hasai rezolusaun ida atu hapara kontratu. Problema ida-ne'e, ha'u hanoin katak hotu-hotu tanba Parlamentu ninia rezolusaun temi em geral. Ema barak mak temi, ui, 50, balun temi liu 50, buat sira-ne'e hotu. Maibé, ho tanba señór Prezidente do Parlamento Nacional, ami lakohi ofende, karik mak iha hanoin kona-ba interese nasionál, soberania nasionál, iha kontaktu ba malu, ami dehan ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Ida-ne'e mós atu fó hanoin mós ba kompañia sira dehan, deskulpa. Tanba kompañia sira, kuandu bá to'o iha Singapura, sira dehan, ai, imi lakon hela, imi lakon hela, imi lakon hela. Ita agora iha frente tolu. Ita agora iha frente tolu, frente ida mak iha ne'e, ita lakon hela. Frente ida Singapura. Frente ida iha Olanda, ICJ. Depois, ita-nia adversáriu la'ós fraku hanesan ida. Ema matenek. Ne'ebé ita iha frente tolu. Agora, ohin temi urjénsia, ita frente tolu ne'e la'o hamutuk. Ida-ne'e fraku, enfrakese sira seluk hotu. Ne'ebé tenke la'o hamutuk. La'ós katak Estadu lakon. Problema é orsida ha'u hatudu. Nia lakon ne'e tanba ita temi karik dehan kesalahan husi Ministériu Públiku, no mós husi tribunál. Ha'u sei hatudu hotu. Ha'u sei hatudu hotu. Tanba ne'e mak ami la aseita. Bá maka dehan katak, oh, lakon tanba la aprezenta ida-ne'e, la aprezenta ida-ne'e, lakon. Bele aprezenta erru ne'ebé ke husi parte tribunál no mós husi parte Ministériu Públiku. Sala ne'e ne'ebé? Oinsá? Iha sala ne'e ne'ebé? Sala ne'e ne'ebé? Sin. Ha'u sei hatudu. Ora bem, antes ba to'o, ha'u seidauk hela hetan fali iha ne'ebá, sorin balun ha'u sei hatudu. Profesór Pedro Bacelar nia surat, nia dehan lejítima. Saida mak ita temi, ita dehan ne'e lejítimu tebes. I katak, nia dehan ba ninia konsidadaun sira katak, ita lalika hanoin barbarak. Soberania, soberania. Maibé, maluk sira, señór sira hotu, ho telespetadór sira, ha'u atu aprezenta tanbasá maka ami hasai desizaun ne'e. Tanbasá maka ami husu dehan hapara tiha kontratu ho ema balun ne'ebé ami sente katak sira bele estraga liu. Bele komesa? Sin. Ora bem, Timor-Leste iha direitu no responsabilidade atu tributa, tributa ne'e katak husu sira selu impostu ba kontratantes iha GPDA, GPDA ne'e maka zona ida be Joint Development hamutuk ho Austrália nian. Ne'e iha artigu 144 Konstituisaun nian. Empresas petrolíferas ne'ebé hasai hela ita-nia minerais ne'ebá. Iha 2010, ami deskobre buat sira-ne'e hotu. Lei ne'ebé atu haree ba ne'ebá dehan katak auditoria retroativa ba de'it tinan lima. Ne'e maka ami halo de'it ba 2005. To'o de'it 2005. Ba ida-ne'e maka ami dehan, ita lakon buat ne'e hotu, 2011 ba oin, ita lalika konta. Ora bem, ne'ebé ami dehan, ei, selu. Dehan ba sira atu selu. Sira impugna Estadu. Sira tau kazus, 51 kazus, ba iha tribunál. Prosesu 51 kazus ne'e, ita hanoin katak barak, mas empreza walu. Loloos, ha'u, ohin agora ne'e ha'u la konsege esplika hotu, tanba loron seluk karik. Ami deskobre sira-nia hahalok fo'er iha área tolu, área hitu. Ne'e husi kompañia? Husi kompañia? Husi kompañia sira ne'ebé esplora daudaun iha Bailuna. GPDA. Agora, 51 prosesus ne'e tanba balu 2005, 2006, 2007, to'o 2010 ne'e mak sai boot iha ne'e. Valór osan ne'ebé ita husu sira atu selu, ne'ebé depois ha'u sei esplika, besik 134, 890 mil, besik 135 milhões. Ida be sira la selu taxa, ho mós halo buat seluk, deskonta de'it, deskonta de'it, hanesan ita matan-delek be deskonta tiha, deskonta tiha, ne'e 135 milhões. I depois, tanba ita tenke aplika multa, ita bele husu ba ita-nia unipessoal oan sira-ne'e. Hakarak halo buat ruma, halo buat ruma, sira tenke aprezenta certidão de dívida. Dívida ne'e kona-ba impostu. Se ita-nia unipessoal, ita osan la iha, empresta osan ba atu rejista ninia, ita husu dehan certidão de dívida. Ne'ebé, 135 milhões ba balun, fatin balun sira la selu taxa, balun sira hemu mós sira mak deskonta, sira bá toba mós mak deskonta, ne'e komparasaun de'it, ne'e? Tanba ne'e maka ami tenke fó penalidade, tenke fó multa, multa 261 milhões, hamutuk, buat rua ne'e hamutuk, sira tenke selu, Buat ne'ebé ita temi karik dehan na'ok ita, fraude ba ita. Ho multa ne'e sai 378 milhões de dólares. 378. Ne'ebé, ami defende sé? La'ós defende interese ida-ne'e, povu ninian? Ora bem, to'o agora tribunál deside kontra Estadu kazu 16. Kazu 16 ne'e hamutuk 35 milhões 200 mil. Ita lakon 35 milhões 200 mil. 24 títulu, impostu, 20 penalidades, depois mak halo deduções ne'e, ne'ebé 35 milhões mak ita lakon. Ha'u dehan fila fali, ita lakon tanba ita la iha razaun, ha'u foti liman. Maibé, errus ne'ebé Ministériu Públiku komete, ne'e maka ami la simu. Errus ne'ebé tribunais komete, ne'e maka ami la simu. Oras tan ha'u sei hatudu. Ho Ministériu Públiku, buat ne'e iha kedas 2010. Ami fó ba sira, sira komesa hatama, hatama, balun, ne'e ha'u iha kronolojia, ne'e ami sei publika hotu. Sei publika hotu. Kronolojia tomak. Ne'e tama 3 de dezembro de 2010, 24 de 2011, setembro de 2011, janeiro de 2012, ami sei publika hotu. Para ami hakarak hatene dehan ita lida ho sé. Ne'ebé, Ministériu Públiku desde 2010 halo fali funu hasoru governu, dehan katak sira maka tuir Konstituisaun, tuir sira-nia lei, dehan sira maka reprezenta. Ha'u dehan ba prezidente, momentu ne'ebá, ha'u dehan, buat ne'e kompleksu tebetebes. Buat ne'e direitu internasionál tama, kontratu internasionál tama, buat ne'e taxas ba petróleu ne'e tama, ne'e la'ós Ministériu Públiku mak bele. Mas la konsege, la konsege, la konsege, la konsege, haree fali hanesan, ami dehan, ami la duvida matenek husi Ministériu Públiku, momentu ne'ebá, 2010, 11, 12. Ami la duvida. O que que? Kazu ida-ne'e kompleksu. Komu la halo, ami hatama revizaun ida, alterasaun ida, iha Estatutu Ministériu Públiku, ne'ebé ami dehan nune'e. Iha kazus ne'ebé ita temi exesionais karik, governu iha kbiit atu iha mandatóriu própriu. Portantu, bele mandatóriu, iha mandatóriu própriu ne'e signifika katak bele iha firma advogadus ne'ebé defende. Ami bolu señór Defensór Públiku, señór Sérgio Nai, Defensór Jerál. Ha'u bolu tan, até kontrata tan ho señór Manuel Tilman. Maibé, ami kontrata firma advogadu amerikanu ida, naran Garrett Fox. Mas, ho Garrett Fox, ha'u sei hatudu, dala 15. Ami haree primeiros kazus iha ne'ebá ne'e, ami haree ona katak prokuradór ne'ebé ba reprezenta iha ne'ebá ne'e, hatudu la hatene matéria. Mas tanba karik funu hasoru governu, tanba governu ne'e maka korruptu, na'ok-teen, inkompetente, buat sira-ne'e hotu, lakohi admite katak la iha kbiit, funu maka'as. Funu maka'as katak sira tau tiha problema sira-ne'e hotu, Ami mai rekorre fali defeza falsa, defeza fraka. Ora bem, dala 15, ami bá responde iha tribunál ho kompañia sira, tenke fali menghadapi Ministériu Públiku. To'o tribunál aseita tiha katak lae, arrego fotos. Ha'u hanoin informasaun ne'e konfuzaun uitoan. Informasaun ne'e konfuzaun uitoan, tanba tuir loloos Ministériu Públiku ne'ebé nu'udar defensór Estadu nian, tenke defende Estadu. Maibé nia kontra fila fali Estadu ho governu ne'ebé ke hanesan administra rikusoin iha, ita-nia rikusoin iha Timor. Kontra ne'e, atu dehan katak la aseita. Ami haree sira-nia frakeza, mas la aseita katak sira iha frakeza kona-ba ida-ne'e. I bá nafatin, bá nafatin, bá nafatin. I to'o ami hasai hadi'a tiha estatutu ne'e, temi dehan katak governu mós iha kazus exesionais bele. Mas ida-ne'e mós halo funu. Halo funu, halo funu tebetebes. Halo funu i ema balun ne'ebé ami temi dehan tenke sai ne'e. Tanba ne'e mak ha'u dehan, bom, iha governu, kuandu ministru ida halo sala, ha'u responsavel. Ora, iha Ministériu Públiku, responsabilidade iha ne'ebé? Se kada ida halo ida-idak nian, entaun, ha'u la hatene. Mas loloos, ulun bá iha instituisaun ida, ha'u sente katak tenke hatene se nia defende Estadu, nia tenke hatene saida maka nia fó sai lori ba tribunál para atu defende Estadu. Tanba ne'e maka ha'u duvida katak sira atu defende Estadu, mas atu hatún governu. Agora took ne'e. Ida-ne'e, depois ami sei fahe hotu. Boletim hotu ami sei fahe, inglés, tetun, portugés. Iha kazu ida, kazu rua, kazu rua diferente. Ida kona-ba Tóquio Timor. Kona-ba Tóquio Timor. Ida kona-ba projetu Phoenix, ConocoPhillips. Mas komu, tanba ne'e mak ha'u temi kompeténsia ou inkompeténsia, responsabilidade ou irresponsabilidade, ha'u tenke temi. Tanba bá iha Tóquio Timor, saida mak hakerek iha kazu Phoenix Firebird, nia tau fali ne'ebá, ne'e atu, ne'e hametan tiha ida-ne'e be labele lee be Phoenix ne'ebá, lae. Kazu ida-ne'e, ida, ida-ne'e, ida, kopia ida-ne'e mai tama iha ne'e, haluha tiha hasai naran ne'e. Copy paste. Ne'e ha'u atu dehan kompeténsia? Ha'u atu dehan kompeténsia? Epá. Ne'e mak ha'u la fó kulpa ba ha'u-nia, ha'u la dehan alin. Mas hanesan katuas karik ha'u-nia alin sira. Sira komprende portugés. Ita atu hatene malu. Ne'ebé, se malae ida halo ida-ne'e, hanorin saida ba ita-nia atores judisiais timorenses? Ida fali ne'e. Ida-ne'e mak ha'u husu mós responsabilidade ba ulun ne'ebé tuur iha Ministériu Públiku, nia haree ida-ne'e ka lae. Ida-ne'e tribunál rasik maka deskobre. Ami la inventa. Ne'e Tribunál Distritál Dili. Hakerek ba Ministériu Públiku, dehan nune'e. Junção, junção ne'e dehan katak ita hatama junta barak. Junção dokumentus husi Ministériu Públiku iha prosesu 43/2012, dehan nune'e. Ha'u fiar katak tanba lapsu, tanba kesalahan kecil. Ou falta de tempo, ne'e hakerek, ou falta de tempo. Ministériu Públiku konfunde junção dokumentu ida ho fali junção de um amálgama. Amálgama ne'e, iha portugés dehan nune'e. Lakohi hatene ne'e prosesu ida-ne'e ka lae. Arbiru de'it. Dezordenada, ne'e. Dezordenada. Ne'e tribunál mak dehan. La'ós ha'u-nian, ne'e. Tribunál Distritál de Dili. 414 páginas, ne'e. Depois, haree, ita-boot dehan ne'e, tau tan ne'e, tau kópia rua tolu, halo boot-boot hanesan ne'e. Ne'e, ha'u atu dehan katak ida-ne'e la'ós irregularidade. QT inclui articulados, que até incluem articulados da própria autora. Katak, iha kazu ne'ebé hanesan ne'e, nia inklui fali buat sira ne'ebé kompañia fó mai ne'e, nia inklui hotu ne'ebá. Ne'e tribunál mak dehan. Tanba ne'e mak ha'u admira, ha'u admira, señór prezidente dehan bom funcionamento ne'e, ha'u dehan, uau. Karik, seidauk haree karik. Karik seidauk iha tempu atu lee buat sira karik. Mas nia mak lee ida-ne'e, nia la temi bom funcionamento, tanba ne'e mak sira tenke hela, tanba rezolusaun Parlamentu nian dehan deteta irregularidades. Deteta ne'e la'ós Parlamentu bá to'o iha ne'ebá be lae. Tudo isto, ida be, kahur arbiru, tau arbiru ne'e, sem que se tenha dignado sequer numerar os documentos. Pelumenus, tau bá, numera ne'e um, dois documentos, ne'e tau orden, lae. Ne'e tribunál mak temi. E em clara desconformidade com o que consta da sua contestação. Dehan katak, la iha sangkut paut liu ho ninia kontestasaun, la iha liu. Ba tribunál dehan, hai, hai, oh, Xanana nia foto mós iha ne'e hotu. Oh, ministru nasaun nia surat mós iha ne'e hotu. Hanesan ne'e fali ne'e. Ne'ebé, ida mak ne'e. Hakarak tan. Hakarak tan. Iha fali ida-ne'e, ne'e mós haruka ba Ministériu Públiku. Existe um lapso de escrita. Ne'e mak husu responsabilidade ba ema sira-ne'e to'o iha ne'ebé. Sira hanorin timoroan sira hanesan ne'e. Sé mak uluk kaer Ministériu Públiku haree buat sira-ne'e ka lae, la dehan haruka de'it bá, halo de'it bá, naran, yang penting governu lakon, tanba governu korruptu, governu ne'e inkonstitusionál, karik. Existe um lapso. Em vez de tau 972.092 dólares, sira tau 972. Ne'e lapsu. Deve ser alterada a alínea P para que faça respeito ao ano 2005. Ne'e lapsu, ne'e lapsu, lapsu ne'e dehan katak, oh, kesalahan kecil. Kesalahan kecil. Iha buat ida ita bá defende osan povu ninian, ne'e kesalahan kecil, hanesan ne'e. Reproduz o documento sendo um resumo do que consta do documento. Sin, depois de akontesimentu ida-ne'e, karik ho dokumentasaun ne'ebé ke ladún organizadu. Ida-ne'e mós faz parte husi ita-nia juíze sira ne'ebé ke mai, ou prokuradór sira ne'ebé mai troka-troka, kada tinan halo knaar iha Timor-Leste. Ho ema ne'ebé ke la fokus ba kazus ne'ebé ke iha. Problema ida-ne'e, ne'e mak problema ne'e ami dehan auditoria téknika ne'e tanba ida-ne'e. To'o Timor, ami iha hotu, sei publika hotu. Ne'e la'ós halimar. Ne'e osan povu ninian. Kópia hanesan hela de'it. Haree. Lakon 4 milhões 300. Lakon 5 milhões 700. Lakon 1 milhão 500. Ne'e hotu hamutuk mak sai 35 milhões. Ho buat sira hanesan ne'e. Ida-ne'e maka ami la'ós kontra malae sira. La'ós interfere, mas buat ida be ami defende hela interese povu ninian dehan ó tenke selu taxa, iha ne'e mós la selu taxa, ita sei narsá tanba unipessoal ida mós ita sei ezije, apalagi ba buat sira-ne'e. Ne'ebé irregularidades do Ministério Público halo ami hanoin katak sira labele kontinua tanba susar tebetebes. Ami labele, ami tenke dehan, tenke hotu, tenke para, tanba kazu sei mai. Iha novembru ne'e ka, iha dezembru mai ne'e. Agora, ita atu husik nafatin lakon osan. Depois de haree tiha buat sira-ne'e. Agora, se hakarak, ha'u sei hatudu errus husi tribunál. Tribunál, kona-ba miza. Kona-ba miza, ha'u bá tinan kotuk, ha'u bá Parlamentu, defende Konta Jerál do Estadu, ha'u ko'alia ne'ebá, ha'u ko'alia ne'ebá tanba. Maibé, komu ha'u entende, ha'u persebe katak Parlamentu la iha, ami la fó informasaun, sira mós la husu buat ida. Mas, ha'u atu dehan de'it katak ha'u fó atensaun ba justisa ona. Ne'e tinan kotuk. Iha dezembru, ha'u bá defende. Ha'u bolu atensaun, ha'u dehan ne'e inkompeténsia ka irresponsabilidade ka saida. Iha kazu miza, kazu hanesan ne'e. Ita dehan ba sira, ita dehan ba sira katak, ei, imi tenke selu 939.975 dólares. Tenke selu. Bom, ne'e ita seidauk hasai. Ita dehan de'it atu selu. Sin, Sua Exelénsia. Kona-ba kazu miza ho karik horisehik iha perguntas balu kona-ba karik rezolusaun ne'e hanesan conflict of interest. Saida? Ita sei ko'alia, maibé ita sei break lai. Konflitu. Conflict of interest. Konflitu de intereses. Conflict of interest. Interese nian. Ne'e perguntas ida ne'ebé ke sei tuirmai, ami sei husu, maibé ita break lai, depois ita kontinua. Telespetadores, ita fila fali ba estúdiu Rádiu Timor-Leste, iha Caicoli, Dili, depois de ida-ne'e ita sei hasoru fila fali.